Woi, lu kan Dewi. Bukan bang, saya bukan Dewi. Lu Dewi. Bukan bang, emang abang siapa? Lu Dewi kan? Bukan. Ngaku lu Dewi kan? Bukan. Udah ikut. Ih, apaan orang bukan Dewi? Ikut gua. Ih, bukan. Lu bang. Hah, lu kan Dewi. Ya bang, gue Dewi. Punya utang pakai kabur ke kampung orang. Enggak bang, saya nggak kabur nih, saya baru tengah bang. Nah, gitu dong. Wah, woi. Oh, macem-macem Woi. kampung gua lu. Apa-apaan ini? Ikut, Be. Woi, Ini duitnya. Ah, Woi. Sini duitnya lu. Diam lu. Woi. Lu ini siapa ini? Subhanallah, Dewi cantik bener. Buka, woi. Iya, makasih ya. Lain kali hati-hati Woi, lu ya. siapa? Iya, lu pulang lah. Ya, dia kabur. Buka. Ah, lu. Oke, bener lu. Woi. Buka, woi. Bos, tolong, Bos. Bos. Wah, ini mah yang tadi nih. Makanya ngopi, Bang. Jangan bikin rusuh di kampung orang. Ya, Po. Bukain saya, Po. Tolong, Po. Ngapain lagi makanya? Terus nih. Iya. Tuh, makanya ngopi ya, ngopi, Bang. Iya, makasih ya, Po. Iya, Ya udah. udah. Balik.